Anyishayi, kolayi, betua betuabu, sangayi wabo, badiano wa mu diulu ikala nenu bonsu, basombela bananga kadiomba ka Samuela TV ku Buntantanda difuku dionso dindi ntulonda Yehowa atamba kunubenesha ne kunuafunya. Kuakana ku nzubu wa dimpongo mbakuata kudi Samuele wa muana maestro ki udi ulongola ndongamu yonso ya Samuela TV ku YouTube. Ngela bonso badi bikala batulonda ku bukua matunga nudi bungi ne nkenena wa mu diulu ikala kunudi. Bikilayi, bikilayi bana betu, babilayi bambile ne mukulumpa wa bakulumpa bonso le patriarche Mwambi Samuele Munwakala Shambu wa bana mukulumpa wa bantu bonso ukadi mumana kusomba bua kutulongesha ne kutulubulula bua tetu kumona mushindu wa tetu kuenda balulama katuyi benda katuyi tuenda basendama nansha. Ndi menu basanka ne malesona makuabu atu bafila musangu mushala. Yehowa ikala kunudi atula mapeta atupeshana makanda bukole bua mubidi mutudi mafuka atutashibua ne mibidi, kadi Nzambi wa mu diulu udi anu tupanu makanda makumbana bua tetu kala tupetana ne dituku dionso. Lelu ndi musua kuakula kabidi tshilumbu tshia tetu baledi batawu ne bamawu tumanye mushindu wa kulongesha bana betu, kubalubulula, kutenga bana, kuleja bana malu adi mua bobu kuenza, njila idi mua bobu kuenda. Nangananga tetu badi bakasomba ku matunga a benyi, matunga a muenyi bua kuenza midimu itudi baya. Bana baya kalonga tulasa kuntu eku, muana wa muluba kuena mua kupua muoyo kuenu to, bualu kuetu nkuetu. Kunudi baya kasomba nku babenda mu tshisuku, nansha nulala ku nzubu mitumbuka kulu kua kanaka ku ma glaciel mbombu ne mbombu ya etage, kadi numanya nudi muana wa muluba, mashi a ku melu, mashi a Isalela. Wewe kumanya mushindu wa kulama katshi ku bunyingela. Bua tshinyi tutu tuamba malu a mushindu au? Bua tutu tumanya ne baluba tudi bajimina bikole, ni mbadi bikala munemu mu ditunga dia Congo mu Tshinsansa, ni nenu badi bikala ku matunga a ku Mputu, baluba mbajimina ne babu bana mbualu bukola. Bua kuakula anu muakulu wetu eu wa Tshiluba, ki mbasu kuakula Tshiluba, mbasu kuakula miakulu ya bende ya matunga anudi basombele. Mbualu buimpe, ki mbualu bubi to. Kadi nushalayi kumanya ne, muntu ne muntu udi ne kuabu. Bakamubikila ne Yezu wa mu Nazaleta. Yezu wa mu Nazaleta. Muntu yonso udi Nazaleta wenda. Nazaleta weba nkuetu kudi mufuma, kudi muyaku mbua kuenza mudimu, kudi muya mbua kulonga tulasa. Beba bana ne wewe muina kanujiminyi, kanujiminyi fuka fuka wenu bola bola wenu. Nualama katshi ku bunyingela, nualama ngenzelu wetu. Bua baluba bakadi babuejakaja malu bu mudi bantu ba bukua bisamba. Tshilumbu tshia kulubula bana. Ambila bana bebe aba ne, Meme tatuenu, meme mamuenu, ndi muana wa muntu kampanda, ndi muana wa muntu kansanga, ndi muana wa muntu kankenga, tatuanyi kuetu uvua muana wa muntu kampanda. Muana amanya bakakuenda, amanya kuetu. Ha? Padi muana umanya kuetu, mbualu bukole bua muana kujimina. Kadi pikala muana ekele umanya kuetu, mulela ku Amerike, mulela ku Europe, mulela ku Asie, mulela ku Oceanie, mulela miaba yonso inudi bamanyayi, ni mune mu Afrique, miaba mikuabu inudi baya kenza midimu, muana ekayi mumanye kuetu to, muana wasangana kujimina anyi wajiminyi. Muikale dina dia baluba kadi kayi mumanye kuabu to. Muikale wa baluba kadi kamanyi ne udi muluba to. Mbua tshinyi? Ntshilema ntshia tetu baledi, bualu bua katuena basue kulongesha bana, katuena basue kulubula bana, katuena basue kuleja bana kuetu. Bidi bituenza bundu na wewe musomba kuneku ku Amerike bakumvua bikala wakula tshiluba, a wewe musomba kuneku ku Europe bikala bamvua ne udi wakula tshiluba, musomba kuneku ku Asie wakula tshiluba, bintu bia basenji ki mbi muakulu wa basenji to. Muna ku matunga anudi baya, bantu aba badi bala muetu munemu mu Congo ni mu Afrique, babo bana badi bamanya miakulu ya kuabu, mbakese badi balekela bana bamanya miakulu ya kuneku. Kadi bua tshinyi tetu bana ba muluba? Patudi tuya ku matunga a benda, betu bana badi bajimina. Bidi bitukemesha. Mbua tshinyi? Ki ntshilema tshia bana to, ntshilema tshia tetu baledi ba bana. Ambila muana mianda ya kuenu, mikiya ya kuetu. Kulu kuenza bu mukulu muindila kuditapa nsesu, ki mbiakana to. Ne pandi ngapa ngamba muaba eu, Isabelle Kadima Tshitamba, muana wa mpasa Kadima wa bena muya kua Kanaka ku Canada, munteleja biakana ne mukulu wanyi malu adi amba malu malelela. Hein? Nansha mpasa ditu batupu wa bajila Kasanga kua Kanaka kudi muikala ku Amerique ne mamu Esther Mwauka muena kuenda. Bana abu mbaya kuntu aba kabatoloka menu. Kabapu muoyi, kabapu muoyi kuetu kutudi bafuma ku banyinka mujila Kasanga wamanya katudiangana katudiankaka bana bamanye bintu bionso abi bualu mbafuana bende badie bintu ntangatanga bapanda mu mesu ki mbia malu makana to nansha pandi ngakula apa mamu wanyi mema Docteur Musa wa Kabonko wakana ku Amerique ne bana bonso ba bena muya badi muikala nabu aba Ikaluleja bana abu bamanye kuenu, bamanye mpasa kabongo, bamanye ditu lutele, bamanye benda ditu, bamanye muambi Samuele mukulu wabu, mukulumpa bakulumpa bonso udi wakula ku tudiomba etu, bamanye, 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 bamanya bualu buakana, bamanye kuenu wewe Musa wa kabongo, muena nganyi, muana wa nganyi, muledibua kudi nganyi, wa muaba kampanda, kansanga ne kankenge. Ndi manye pandi ngakula apa, mamu wanyi mema Docteur Musa wa kabongo munteleja biakana aa anyisha kukola aku ma wanyi muabudi muikala diba edi bana abu bamanya kuetu bikulu abu bonso abu bamanya kuetu ba benda muana bamanya ba ditu muana bamanya ba kabongo muana bamanya ba ngalula abu bamanya bonso abu bamanya bamanya nsombela nsanka pandi ngumvua tuyikile ne tshiela mi wetu wakula mu tshiluba tshiyoasholashola tshiakana ndi nsanka bikole nansha wewe katanda mudi musomba kuntu awu kupu muoyo kuenu umanye ne wewa udi wa kuepi udi muana wa mukuna tshilobo ne misenga Monique udi muena muye muenu mpenyi umanye bintu bionso abi nkulubula kua bana ha tete mianda kudi musomba ni nku Grèce kudi kwakanaka tete mianda muana wangai tatuenda muana wangai mamuenda muana wangai Tete mianda beba bana kabalu kujimina mu tshisu bualu bua nuiba yakasomba kwa kana ku mputu ni nudia matshishi to ki mbiakana to hein ki mbiakana to nansha Charles Mukenga kudi kwa kana ka Hollande ku hein Charles Mukenga mwabudi muikala beba bana kabajiminyi to Charles Mukenga wanyi hein Shamboyi mudi bakutomena mushindu awo representant wa Fatshi mu diaspora ah Charles Mukenga mwabudi muikala bana beba bamanye ne udi wa muaba kampanda ndeba, ndemba mutombo muaba udi eh, tuana tua bakaji tusheta mayenga biamu biambula bikuabu wakula nanku mashi a mu menu Charles muakunyanyi bana kabajiminyi mu tshisuku to tshiyi mutela dina dieba to umfundile untume ninkana nkutela dina ku Samuela TV aka nkadiomba kenu nenu bualu patudi katutubula bana Kudi malu makuabu a mikiya adi bana mua kuambila bayayabu ne batutuabu ne bakakuabu, bakadi bambila bamamuabu. Bu bualu budi bangambila mu dinda emu mbumvuayija mubidi, bundi mumvua bumvuayija mubidi malu mabi, malu mabi maka a dikema. Bua tshinyi? Kupanga kusomba ne bana, kupanga kuyikila ne bana, kupanga kulubula bana. Ikala wambila bana bebe, muananyi wa balume, muananyi wa bakaji, Kudi malu adi mua kungambila, adi mua kuambila batutueba, adi mua kuambila batatueba, bakakueba ne bantu bakuabu. Kudi malu makuabu a mikiya kuena mua kungambila to. Muana amanye bintu abi. Bua diba adi muana namanya muabudi enda makokeshi mashikidila. Udi muteleja anyi? Muana mbangambila bualu bumvuaija mubidi. Muana uya ku muya ku ngondo musangu wa kumpala. Mamuenda udi ba mamu nemu bapatuka baya mu dikebakeba midimu mifua mu Congo. Tubikile ne Nzambi wa mu diulu ambuluisha Felix mfumu wetu wa ditunga biaku bipingana. Muana udi wekambila tatuenda malu a katshetshia, uleja tatuenda kudi katshetshia kapatukila, umvuaye bintu ya mushindu eu. Bua tshinyi? Bualu bua mawu eu kavua mumanye mua kuambila muana eu ne malu a mushindu au kena mua kuambila tatuebe to. Udi umvua bintu ya mushindu au. Mpindie tatu nabangila kua Kasanyi nabangila kua tshilanda ni ntetodi bikala mubatula mu bimenga emu tudi ne tshipua muoyo tshinenanena tshikola malu a mushindu awu mpindieu tatuende wa muana ambila muanende ne batu baluata mikaya ya katshietshie mushindu kampanda mushindu kansanganyi ki mbiakana to uvua mudimu wa mawu. Wenda ulongesha muana padi ne mvula 10, 10 no padi muana enda ukola ne mamu udi muntu mukaji numona muana ukula tete no muna mundi mutapika tshema tshitshinta pa ntshinganyi udi umona bintu ya mushindu awu mbintu bibi abi kwetu ntshibindi ki mbiakana to ki mbilenga to ki bua tshinyi tudi tuamba ne batatu bamanye mua kuyikila ne babu bana ba baluma. Wanyi tatu uvua ungambila malu, utuambila malu ibamulolo basomba nunku, utuambila malu kavua utufua bundu to, utuludika wamba ne tudi mu tshisuku, ndi mua kufua, bobu kuntuta masashi, ndi musalayi, meme kufua ntamba, meme kuya, nimanya ninumanya kuetu bishi. Nunku bintu bionso uvua wakula, uvua wamba bua tetu kumanya, bua tetu kujadika. Kadi wewe udi musomba kuakanaka ku Mputu, udi wamba ne mu ville nudi bantu bena moderne. Kadi bua muluba nku tshisuku, lejayi bana betu, lejayi malu adi bana mua kumanya, mua kujingulula ne mua kulama. Mbintu binenanena, bualu bua badi babilama, badi babikuata. Mbualu buimpa. Ki muana ukadi wa baluma uya kambila mamuende no, muna bindi mona, muna bualu kampanda, bualu kansanga. Kuetu ntshibindi. Nunku tulejayi bana muaba wa mikalu, muaba kayi udi mikalu ya bibanga, malu adibo bobo kuyikila ne babo batutuabu, babo bayayabu, babakakuabu, ne malu adibo bobo kuyikila ne tetu baledi. Ndi manye ku Samuela TV ku YouTube ne tukadi tunulongesha malongesha a mishindu mishishilangana bua nenu kumanya mushindu wa kulubula bana betu badi bikala bikala basomba nabu ku bukua matunga. Bulelela, batatu ne bamamu, patudi tuakula muaba eu, tudi tuakula ne muoyo wonso wa kanyinganyinga, bualu bua bana ba muluba mbajimine bikole, mbajimina, babuelakana munkatshi mua kompotu idi kayiyi miakane to. Kuambila muanebe wa bakaji ne muanebe wa balume ukadi mumane kusela enda malu, udi mua kuikala ne bakakuenda, udi mua kuikala ne benda batutuenda badi mua kulubulula. Bikala mu nzubu ki muakane, ki malu ayo kikebeja tatuende to, ki malu ako yakebeja mamuende kuambila mamuende to. A malu udi kebe batutuende bayayende, ni muana wa balume udi wambila batutuende, ni muana wa bakaji udi wambila bayayende, ni bamuambile tshia yeye kuenza mu nzubu. Ki nkuya kambila tatu no tatu muna pandi ni muena kuanyi bualu kampanda bualu kansanga. Ki malu matangila tatueba to. Tatueba ki munganga kumuambila malu awu to. Nansha munganga udi mu tshizubu tshia tatueba, mamueba ki munganga wakamba to ne muna patudi ne bayanyi mu nzubu ndi mona malu kampanda ki matangila mamueba to. Awu malu akuambila bayayeba ne bakakueba. Ki mudi bana ba muluba mushindu awu. Kulu kuenza mudi muana eu uya ku katshetshi umuna ngondu uya kambila tatuende ne ndi mutapika tshiona tshindi ntapika tshidi ntapa ntshinganyi to. Mbintu bibi bidi kabiyi biakana, mbimpe tuetu kuepuka malu aa. Ke bua tshinyi tuikale tusomba ne bana, tubaleja malu, tubaleja mikalu mu diakula, mu diyikila ne malu makuabu. Bulelela, tudi tunuela mioyo, tunusekelela. Kadiomba aka nkabanga kapiakapia. Tudi dijinga ne milombu yenu bua ne kaya kumpala mudi tudiomba tukuabu. Bualu bua tudiomba tua kuakula muakulu wa Tshiluba ku internet anyi ku YouTube katuena tua bungi to, tudi bakese. Kadi kumanya mushindu wa kututua mpanda bua tuetu kupeta biamua bia kuenzela midimu. Nomba itudi kuntu aku, pikala mibelu nenu kutufundila, kutuambila, katuena bamanye bionso to. Bua tuetu kumanya mushindu wa tuetu kulongolola miyiki yetu eyi. Wa mu diulu atamba kunubenesha, anuafuine nudi ba bungi. Ndi ngela meji ne Isabelle Kadima Tshitamba kuakana ku Canada ne bana bonso badi imika nabu kuakana ka nsongakaji wa bena muya longesha bantu bonso aba manya. Ndi manya ne Dito Abel ne Mamu Esther mbatulondi ba mpatshi tuaye ka kadiomba kampanda kaya kumpala Isabelle Tshitamba wa Kadima muena muya Tshibondo wa Bakalanga. Bintu ebi bia kumpala mbienu nonu, kumanyi mbia pambelu to. Ngela meji bua ne mulunda wanyi Therese Mianda kuakanaka ku Grece ne bana betu bonso aba, Nzambi wa mu diulu anubenesha. Tuayi ka kadiomba kampanda kaya kumpala nkadiomba kenu kadi kanuambila malu kadi kanumanye mu yenu mikiya mu yenu mianda. Tshiela mi kupu muoyo to, ndi manye ne Katanda muena tshiela Secretaire wa Samuela TV kuakanaka ku Mputu ku Etats-Unis udi anu ulomba Nzambi nume ni bintu nibifika bua mutundu tuetu kusumba materiel mimpa a montage tumera tuimpa bua ne numona bindi bifuatuka biakana bua malu aya kumpala. Tudi tundombela petu Nzambi natulombela Nzambi nulombela Nzambi bua ditunga bua mfumu wetu wa ditunga Nzambi amuambuluisha mandat aya ajika ku biakana nansha mudi muikale ne mvita. Nzambi wa mu diulu amuafunya ikale nende amulile mvita yonso ya mu midima. Tudi tuya anu kakese kakese. Tuasikidilayi. Ndi ngela Samuele muana umukuata kudi mpongo. Tuasikidile muvua muangata bua kutuangata koku bindidimbi. Yehowa wa mu diulu anubeneshe. Ditalala dia mulopo muena kulu dikala kunudi. Muambi Samuele munuakala shambuyi wa bana mukulumpa wa bakulumpa bonso, le patriarche. Mbanushiyi, Yehowa ikala nenu. Nitumonana nenu kunomba mukuabu wa ndongamu uvuavua kumpala. Yehowa anuafunya, ikala nenu. Tuasikidilayi.